A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc, aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh yie Jiem En orqc, yiem naaiv caux mbuo lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yaac yiem naaiv caamx nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv baengc nyei jauv camv jienv mingh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc yaac tov Tin-Hungh ziux goux mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang fai mv gunv yiem haaix norm deic-bung, dongh buangh zuqc naaiv kang baengc za'gengh hniev nyei orqc, yaac za'gengh kouv nyei. Se gorngv haaix dauh zuqc buangh deix naaiv kang baengc, mv baac mbuo maaih lamh hnamv gorngv Tin-Hungh ganh oix ziux goux jienv mbuo orqc, liuz nor bun mbuo maaih za'eix haih simv duqv cuotv naaiv kang baengc. Tov Ziouv Tin-Hungh nqenx jienv, nqaeqv jienv naaiv kang baengc, maiv bun naaiv norm baengc liuz haih hoic zuqc mbuo yietc zungv Iu-Mienh oc. Naaiv se mbuo laanh daux gaux weic laanh nyei ndau wuov waac, oix bun Tin-Hungh goux jienv mbuo Iu-Mienh. Yaac lengc jeiv nyei bangc naaiv kang baengc mienh gamh nziex nyei ziangh hoc, yaac benx qangx dongh mbuo haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, benx qangx dongh mbuo buatc mienh nyei hnyouv maiv lamh kaux, maiv lamh bangc yiem baamh gen nyei jauv, liuz ninh mbuo haih koi hnyouv daaih sienx Yesu. Weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih nzuonx daaih longc Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, ceix mbuo nyei lingh wuonh, ceix mbuo nyei sienx fim. Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv bun mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv yiem ih jaax hnoi mbuo buangh nyei seix hnyouv nyei sic. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev bun mbuo buatc taux mienh za'gengh qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac cingx daaih bun mbuo maaih hnyouv qaqv haih borngz duqv ih jaax hnoi nyei baengc. Mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh hnangv bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux, ndaangc mbuo doqc Ging-Sou liuz longc Ging-Sou nyei waac laanh orn laanh nyei hnyouv orqc. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih weic zuqc meih hnamv mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo Iu-Mienh ih jaax hnoi duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx camv jienv daaih. Weic zuqc meih hnamv korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh ih zanc, bun yie mbuo Iu-Mienh haih sienx Ziouv Yesu camv jienv daaih. Liuz bun Iu-Mienh naaiv za'gengh maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo buatc taux ih jaax hnoi nyei baengc, bun yie mbuo za'gengh oix zuqc hnamv taux Ging-Sou nyei waac camv jienv faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh longc yie taan Ziouv nyei kuv fienx zunh meih nyei waac, haih tengx duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc nyei seix hnyouv sic, fai dongh ninh mbuo ndau wuov oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaiv. Ziouv aac, tov meih orn ninh mbuo nyei hnyouv, ceix ninh mbuo nyei sienx fim faaux daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo daaih taux Da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang, da'1 mingh taux 16 yiemc orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv zorqv Ging-Sou daaih koi caux jienv doqc yiem Da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang da'1 mingh taux 16 yiemc oc. Da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang da'1 mingh taux 16. Ih zanc yie oix gorngv dongh zinh ndaangc meih mbuo fiev naaic wuov deix jauv-louc. M'jangc dorn maiv longc auv se longx nyei. Mv baac weic zuqc maaih buangh liouh nyei sic camv, dauh dauh m'jangc dorn cingx daaih oix zuqc maaih ninh ganh nyei auv. Dauh dauh m'sieqv dorn oix zuqc maaih ninh ganh nyei nqox. Maiv dungx laanh zanc laanh. Nqox oix zuqc nyunc ei ninh nyei auv. Auv yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei nqox, weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei nqox gunv. Fih hnangv nyei, nqox ganh yaac maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei auv gunv. Maiv dungx laanh zanc laanh maiv juangc coux bueix. Cuotv liuz i hmuangv dongh hnyouv dingc maiv juangc bueix i ziex hnoi, weic longc ziangh hoc daux gaux. Jiex liuz naaic deix ziangh hoc, oix zuqc aengx juangc coux bueix. Nzauh heix ganh gunv maiv duqv ganh ziouc zuqc Saadaan nduov meih baamz zuiz. Yie hnangv naaiv gorngv se maiv zeiz hatc meih mbuo, se sueih meih mbuo, feix duqv meih mbuo hnangv yie nor maiv dorng jaa. Mv baac ganh mienh duqv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Maaih dauh maaih naaiv nyungc, maaih dauh maaih wuov nyungc. Ih zanc yie mbuox maiv maaih jaa nyei mienh caux auv-guaav, meih mbuo hnangv yie nor daanh sin yiem gauh longx. Mv baac se gorngv meih mbuo gunv maiv duqv ganh nor, gunv binc dorng jaa aqv, weic zuqc hanc mienh se hnangv douz zieqc jienv hnyouv nor, ziouc dorng jaa gauh longx. Yie aengx maaih joux waac hatc dorng jaa nyei mienh. Naaiv deix waac maiv zeiz yie ganh gorngv nyei waac, se Ziouv hatc nyei waac. Auv maiv dungx leih guangc nqox. Mv baac se gorngv leih nor, ninh oix zuqc daanh sin yiem. Maiv zeiz aeqv, oix zuqc aengx longc loz-nqox. Nqox yaac maiv dungx leih guangc ninh nyei auv. Dongh yie corc maiv gaengh gorngv mbuox wuov deix mienh, yie mbuox meih mbuo, naaiv yie ganh gorngv, maiv zeiz Ziouv gorngv. Se gorngv maaih dauh Giduc Mienh, ninh nyei auv yaac maiv sienx, mv baac auv laengz caux ninh yiem, ninh maiv dungx leih ninh nyei auv. Se gorngv maaih Giduc Mienh m'sieqv dorn, ninh nyei nqox yaac maiv sienx, mv baac nqox laengz caux ninh yiem, ninh maiv dungx leih ninh nyei nqox aqv. Nqox maiv sienx, mv baac weic zuqc ninh nyei auv sienx, Tin-Hungh ziouc zipv ninh nyei nqox. Auv maiv sienx, mv baac weic zuqc nqox sienx, Tin-Hungh yaac zipv ninh nyei auv. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nyei fu'jueiv se hnangv maiv sienx nyei mienh nyei fu'jueiv nor, mv baac ih zanc benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Maiv gunv auv fai nqox, se gorngv maiv sienx Yesu, wuov dauh oix leih sienx nyei wuov dauh, sueih ninh mingh aqv. Buangh zuqc naaiv nyungc sic nor aeqv, sienx Yesu wuov dauh auv fai nqox ziouc maiv zuqc aapv ganh diev jienv yiem, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo baengh orn nyei yiem. Zoux auv nyei mienh aac, meih mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv meih mbuo haih njoux ganh nyei nqox? Zoux nqox nyei mienh aah, meih mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv meih mbuo haih njoux ganh nyei auv? Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Mbuo tov Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv. Ging-Sou nyei waac benx zien leiz, benx gorn-ndoqv, gorngv hemx mbuo, njaaux mbuo, zorc mbuo zoux dorngc nyei dorngx, yaac dorh mbuo zoux horpc nyei jauv. Weic naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv mbuo zorqv daaih mangc, mbuo buatc taux Baulo jiez gorn dau dongh Ko^lin^to nyei jiu-baang nyei mienh fiev fienx naaic nyei jauv. Yiem naaiv jiez gorn mingh da'cietv zaang, Baulo jiez gorn dau dongh Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh naaic nyei jauv maaih camv nyungc dongh ninh mbuo naaic. Baulo sai-diex cingx daaih fiev naaiv zeiv fai naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to, dau dongh sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh naaic taux nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo yaac daaih ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou mangc, gorngv taux dorng jaa nyei jauv, Ging-Sou njaaux nyei jauv se hnangv haaix nor. Da'yietv mbuo oix gorngv taux m'jangc dorn caux m'sieqv dorn nyei jauv oix zuqc hnangv haaix nor jiu tong. Se gorngv mbuo mangc yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc nor, se gorngv taux m'jangc dorn caux m'sieqv dorn jiu tong nyei jauv. M'jangc dorn, Ging-Sou gorngv, mbuo mienh nyei waac faan gorngv m'jangc dorn maiv longc auv se longx nyei, yiem da'yietv yiemc oc. Mv baac zien-zien ninh nyei eix leiz se loz-waac, ภาษากรีก fai loz-waac nyei eix leiz, se hnangv jangx m'jangc dorn maiv muoqv fai maiv hluo m'sieqv dorn se longx nyei. Eix leiz mbuo mv zeiz gorngv taux dongh dorng jaa nyei jauv. M'jangc dorn mv gaengh dorng jaa mv maaih leiz fai maiv horpc zuqc zoux maiv cing-nzengc nyei jauv, bun m'sieqv dorn. Gauh longc jienv jiex se gorngv gorngv taux dorng jaa. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc dorng jaa? Hnangv Ging-Sou gorngv yiem da'nyeic yiemc hnangv nor, mv baac weic zuqc maaih buangh liouh nyei sic camv, dauh dauh m'jangc dorn cingx daaih oix zuqc maaih ninh ganh nyei auv. Dauh dauh m'sieqv dorn yaac oix zuqc maaih ninh ganh nyei nqox. Ih jaax hnoi maaih buangh liouh nyei jauv camv, weic bun maiv buangh zuqc naaic deix sic, m'jangc caux m'sieqv horpc zuqc maaih dorng jaa. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dorng jaa nyei jauv se benx Tin-Hungh nyei za'eix, weic maiv bun buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai zuqc Saadaan nduov. Yiem da'hmz yiemc hnangv naaiv gorngv, maiv dungx laanh zanc laanh. Laanh maiv juangc coux bueix, cuotv liuz i hmuangv, dongh hnyouv dingc maiv juangc bueix i ziex hnoi, weic longc ziangh hoc daux gaux. Jiex liuz naaiv deix ziangh hoc oix zuqc aengx juangc coux bueix. Nzauh heix ganh gunv maiv duqv ganh ziouc zuqc Saadaan nduov baamz zuiz. Dorng jaa nyei jauv, dorng jaa liuz horpc zuqc juangc coux bueix, se weic beu jienv cing-nzengc nyei jauv, weic beu jienv maiv bun zuqc Saadaan nduov mbuo zoux dorngc. Cuotv liuz i hmuangv dingc hnyouv oix leih doic weic longc ziangh hoc daux gaux. Ziangx liuz naaic, oix zuqc hnangv nor i hmuangv horpc zuqc juangc jienv coux bueix, weic bun mbuo maiv zoux dorngc fai maiv dorngc Tin-Hungh nyei waac, yaac maiv bun qangx Saadaan nduov mbuo baamz zuiz weic leih nqoi leih doic nyei ziangh hoc. Dorng jaa nyei jauv cingx daaih longc jienv benx Tin-Hungh nyei za'eix, dongh mbuo horpc zuqc maaih hmuangv doic. M'jangc horpc zuqc maaih ganh nyei auv, m'sieqv horpc zuqc maaih ganh nyei nqox. Se gorngv taux ziangh hoc liuz maaih jaa nyei ziangh hoc, weic beu jienv maiv bun mbuo baamz zuiz, fai maiv bun Saadaan bangh longc qangx nduov mbuo zoux dorngc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx dorng jaa, mbuo gunv dorng jaa. Baulo sai-diex gorngv, gamh mienh duqv Tin-Hungh nyei haaix nor zingh nyeic maiv fih hnangv. Yiem da'cietv yiemc, feix duqv meih mbuo hnangv yie nor maiv dorng jaa, mv baac gamh mienh duqv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic, maaih dauh maaih naaiv nyungc, maaih dauh maaih wuov nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz. Dauh baav Tin-Hungh bun maaih zingh nyeic eix leiz benx daan sin mienh maiv dorng jaa weic fu-sux Tin-Hungh yietc liuz ninh nyei maengc, liuz ninh yaac mv dorng jaa. Naaiv se benx zingh nyeic. Mv zeiz dauh dauh hnangv naaic, mv baac dauh baav horpc zuqc maaih jaa. Dorng jaa liuz yietc hmuangv fu-sux Tin-Hungh yietc liuz ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv dingc m'jangc m'sieqv oix zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh bun meih nyei zingh nyeic se hnangv haaix, bun meih maaih jaa fai meih benx daan sin mienh maiv dorng jaa. Mv baac setv mueiz maiv gunv dorng jaa fai daan sin mienh maiv dorng jaa, mbuo longc mbuo nyei maengc longc jienv se haaix nor, taaih yaac fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv dauh dauh maaih Ziouv nyei zingh nyeic. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic maiv dorng jaa, mbuo yaac haih maaih qaqv diev duqv, mv maaih hnyouv hanc. Maaih hnyouv hanc mbuo yaac haih gunv jienv duqv, liuz mbuo haih hingh jiex. Mv baac se gorngv maiv maaih zingh nyeic nyei mienh, Tin-Hungh mv bun nor, hnangv nor zuqc seix hniev haic taux naaiv deix jauv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei za'eix se horpc zuqc dorng jaa. Mv baac yiem da'betv jiez gorn mingh, Baulo aengx nuqv jienv gorngv taux maiv maaih jaa caux auv-guaav nyei mienh. Maiv maaih jaa nyei mienh se mv zeiz gorngv taux mv gaengh dorng jaa, mv baac maaih dauh baav maiv haih dorng jaa weic zuqc haaix jangx im zuqc im fai haaix jangx mbuo gorngv ขันที naaic wuov Janx-Taiv waac orqc, ninh mbuo im liuz maiv haih dorng jaa. Naaic yaac se dongh maiv maaih jaa nyei mienh, fai dongh ninh mbuo maaih baengc liuz maiv haih dorng jaa duqv nyei baengc, nyungc baav baengc. Naaiv yaac benx maiv maaih jaa nyei mienh, fai benx dongh auv-guaav fai nqox-guaav dongh haaix nor maaih liuz jaa mv baac yietc dauh ndortv mingh aengx zengc nyei wuov dauh. Se gorngv hnangv naaic, oix zuqc daanh sin yiem se longx nyei. Hnangv Baulo gorngv, mbuo hnamv daaih Yaac mbuo sienx gorngv Baulo se benx yietc dauh benx hnangv jangx nqox guaav, weic zuqc ninh nyei m'sieqv dorn ndortv mingh liuz, ih zanc ninh se mv duqv dorng jaax. Ninh se benx hnangv jangx daan sin mienh. Liuz ninh duqv longc ziangh hoc hnangv naaiv fu-sux Tin-Hungh, hungh hec bun ninh mingh fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv, meih mbuo hnangv yie nor, daanh sin yiem se gauh longx. Mv baac se gorngv meih mbuo ganh gunv maiv duqv ganh binc dorng jaax aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv gunv maiv duqv ganh dorng jaax se gauh longx jiex. Naaiv yaac mv dorngc. Mv baac weic haaix diuc Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih naaiv deix jauv la'nyauv? Weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc taux naaiv deix dorng jaax nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou njaaux gorngv taux maiv maaih jaa caux auv-guaav nyei mienh. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maiv maaih jaa benx zingh nyeic nor, mbuo a'hneiv. Mv baac se gorngv maiv zeiz hnangv naaic, gunv hnangv nor dorng jaa gauh longx. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Liuz yiem da'faam norm dorngx mbuo gorngv taux dorng jaa nyei mienh oix zuqc buangh nyei jauv. Dorng jaa nyei mienh se maaih ziex norm dorngx yiem naaiv. Yiem da'10 yiemc jiez gorn mingh taux 16 yiemc nor, mbuo gorngv taux dorng jaa nyei mienh. Liuz gorngv taux dorng jaa nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor? Yie aengx maaih joux waac hatc dorng jaa nyei mienh yiem da'10 yiemc oc. Naaiv deix waac maiv zeiz yie ganh gorngv nyei waac, se Ziouv hatc nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc mbuo gorngv taux dorng jaa nyei mienh, Ziouv maaih waac fai Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei za'eix hatc dongh dorng jaa nyei mienh. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih benx dorng jaa nyei mienh nyei fai? Se gorngv ih hnoi meih benx dorng jaa nyei mienh, meih oix zuqc muangx naaiv Ging-Sou nyei waac hatc mbuo taux dorng jaa nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor longc ganh nyei sin taaih fai fu-sux Tin-Hungh. Dorng jaa nyei mienh, Ziouv hatc gorngv auv maiv dungx leih guangc nqox. Se gorngv leih nor, ninh oix zuqc daanh sin yiem, maiv zeiz aeqv, oix zuqc aengx longc loz-nqox. Nqox yaac maiv dungx leih guangc ninh nyei auv. Se gorngv mbuo zutv zunv naaiv deix waac longc jienv naaiv se Ziouv nyei hnyouv fai Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei mouz deic dongh gorngv taux dorng jaa se maiv bun mienh, dorng jaa nyei mienh leih nqoi fai leih doic, maiv bun auv guangc nqox, maiv bun nqox guangc auv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh Tin-Hungh zeix Aa^ndam Ewaa nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv hnamv bun ninh mbuo leih doic. Weic naaiv benx gorn-ndoqv dongh longc jienv. Mv baac weic haaix diuc ih jaax hnoi mienh leih doic se weic zuiz gunv jienv mienh nyei hnyouv, weic zuqc mienh maiv haih ei Ging-Sou nyei waac, weic zuqc mienh maiv kangv longc Ging-Sou nyei waac zoux gorn-ndoqv, weic zuqc baamh mienh maaih zuiz gunv jienv, maaih aapv eix gunv jienv, cingx daaih maiv oix zoux ei Ging-Sou nyei waac, cingx daaih oix ei ganh nyei hnyouv, cingx daaih maaih bun nqoi nyei jauv. Mbuo jangx duqv nyei fai dongh Ziouv Yesu mbuox maaih mienh daaih naaic Ziouv Yesu gorngv taux bun nqoi nyei jauv. Gorngv taux bun nqoi nyei jauv, Yesu, Mose maaih leiz bun mienh haih maaih leiz bun nqoi. Yesu gorngv, zien-zien mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac weic I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc meih mbuo m'normh hoz maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh cingx daaih bun Mose maaih leiz bun meih mbuo leih nqoi. Mv baac mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv mienh muangx Tin-Hungh nyei waac nor, se maiv horpc zuqc leih doic. Naaic se Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic. Weic naaiv se gorngv Tin-Hungh, fai se gorngv mbuo benx daanh sin mienh fai maiv gaengh maaih jaa, se gorngv mbuo hnamv oix maaih jaa, mienh lunx mienh fai maiv gunv auv-guaav fai nqox-guaav, gorngv hnamv oix maaih jaa, oix zuqc hnamv longx gorngv se gorngv mbuo dorng jaa liuz maiv maaih leiz leih doic, oix zuqc zipv naaiv norm dorngx. Naaiv Baulo gorngv naaiv se Ziouv hatc nyei waac. Maiv zeiz ninh gorngv, mv baac benx Tin-Hungh hatc, se Ging-Sou nyei waac, mouz deix Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv se maiv oix bun lungh ndiev mienh, maiv oix bun dorng jaa nyei mienh leih doic fai nqox guangc auv, auv guangc nqox. Naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv mbuo horpc zuqc zipv jienv benx gorn-ndoqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Mv baac weic haaix diuc ih jaax hnoi maaih leih nyei jauv? Se weic zuqc mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh, maiv maaih qaqv haih zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac duqv. Liuz cingx daaih maiv haih haaix nor juangc jienv, cingx daaih oix zuqc bun nqoi. Maiv haih fungc zoux weic zuqc nzunc baav haih bun nqoi, mv baac naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Mienh muoz-doic, Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv taux naaiv norm gorn-ndoqv. Se gorngv bun nqoi haih benx mingh Ging-Sou dungv gorngv oc, se gorngv aengx oix longc, oix zuqc nzuonx mingh longc loz-nqox fai loz-auv. Weic naaiv gorngv taux dorng jaa nyei gorn-ndoqv da'yietv longc jienv. Dorng jaa nyei jauv se benx yietc liuz maiv maaih leiz haih leih. Liuz aengx gorngv yiem 12 mingh taux 14 yiemc nor, hnangv se gorngv maaih yietc dauh, maiv gunv benx auv fai nqox, dongh maiv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh oix caux jienv yiem, ninh maiv oix leih. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv maiv dungx leih, maiv dungx guangc. Hnangv mbuo gorngv taux ih jaax hnoi gorngv maaih yietc dauh sienx aengx maaih dauh maiv gaengh sienx, ninh mbuo yaac a'hneiv caux jienv mbuo juangc auv fai nqox horpc zuqc juangc jienv ceix hmuangv doic, maiv horpc zuqc hnamv oix bun nqoi hnamv leih. 12 yiemc ninh gorngv, dongh yie corc maiv gaengh gorngv wuov deix mienh, yie mbuox meih mbuo, naaiv yie ganh gorngv maiv zeiz Ziouv gorngv. Se gorngv maaih dauh Giduc mienh ninh nyei auv yaac maiv sienx mv baac auv laengz caux ninh yiem, ninh maiv dungx leih ninh nyei auv. Hnangv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv benx nqox dongh sienx ndaangc, auv maiv sienx, ninh a'hneiv caux jienv yiem maiv horpc zuqc leih, horpc zuqc dorh ninh mbuo caux jienv lomh nzoih sienx. Liuz longc jienv haic se hnangv nor, yiem 14 yiemc nqox maiv sienx, mv baac weic zuqc ninh nyei auv sienx Tin-Hungh ziouc zipv ninh nyei nqox. Auv maiv sienx mv baac weic zuqc nqox sienx Tin-Hungh ziouc zipv ninh nyei auv. Maiv zeiz aqv, ninh mbuo nyei fu'jueiv se hnangv maiv sienx nyei mienh nor, mv baac ih zanc benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Zipv naaiv joux waac, maaih dauh sienx liuz maaih dauh maiv sienx liuz Tin-Hungh zipv. Hnamv nyei mienh muoz, zipv naaiv norm eix leiz mv zeiz gorngv auv sienx liuz nqox ziouc caux jienv duqv njoux. Zipv naaiv norm eix leiz mv zeiz gorngv taux duqv njoux nyei jauv, mienh muoz-doic oix zuqc bieqc hnyouv naaiv norm dorngx. Auv maiv sienx liuz nqox sienx, nqox sienx maiv haih tengx duqv auv duqv njoux. Se gorngv zipv naaiv duqv njoux nor se mv zeiz Tin-Hungh nyei waac aqv. Weic haaix diuc? Zipv naaiv norm eix leiz se hnangv jangx Tin-Hungh a'hneiv dongh hnangv mbuo yietc dauh sienx liuz maaih dauh mv sienx, gorngv auv sienx, nqox maiv sienx, mv baac Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh ceix fuqv auv, liuz ninh nyei nqox yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic. Fu'jueiv yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Se gorngv auv hnamv Tin-Hungh, auv hnamv Tin-Hungh liuz daux gaux weic nqox weic auv, weic ninh fu'jueiv, Tin-Hungh yaac a'hneiv korv-lienh ninh nqox, korv-lienh ninh fu'jueiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, maaih hnoi ninh nqox haih sienx. Zeiz nyei hnangv. Naaiv se gorngv taux Ziouv Tin-Hungh zipv. Mv baac se mv zeiz gorngv taux auv sienx liuz, ninh nyei nqox yaac lomh nzoih duqv njoux, duqv faaux tin-dorngh. Mv zeiz dongh norm eix leiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx dengv jienv naaiv norm dorngx gorngv, duqv njoux nyei jauv se oix zuqc ganh sienx hnangv. Yiem Yo^han Sou da'yietv zaang 12 yiemc gorngv hnangv nor, mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Zipv yaac sienx ninh wuov deix. Maiv zipv maiv sienx naaiv bun cing gorngv duqv njoux nyei jauv wuov laanh mienh ganh oix zuqc zipv, ninh ganh oix zuqc sienx cingx duqv njoux. Auv sienx maiv haih tengx, maiv haih njoux nqox nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou yiem 16 yaac gorngv mengh nyei, yiem da'yietv Ko^lin^to 16 yiemc hnangv nor gorngv, zoux auv nyei mienh aah, meih hnangv haaix nor haih hiuv duqv meih haih njoux ganh nyei nqox? Zoux nqox nyei mienh aah, meih hnangv haaix nor haih hiuv duqv meih mbuo maiv haih njoux ganh nyei auv? Nqox maiv haih njoux ganh nyei auv. Auv maiv haih njoux ganh nyei nqox. Weic naaiv Tin-Hungh ganh njoux mbuo nyei maengc. Mv baac auv sienx duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv taux hmuangv doic. Ninh nyei nqox yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Nqox sienx, auv maiv gaengh sienx, mv baac duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv se zipv ninh fu'jueiv yaac Tin-Hungh a'hneiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv zeiz fu'jueiv yaac caux jienv duqv njoux. Naaiv mv zeiz ninh nyei eix leiz. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv baac ninh nyei eix leiz se dongh naaiv. Se gorngv yietc dauh sienx liuz maaih yietc dauh mv sienx, se gorngv wuov dauh a'hneiv caux jienv yiem hmuangv doic maiv horpc zuqc leih doic. Mv baac se gorngv maiv sienx wuov dauh oix ndongc haaix yaac maiv oix caux jienv juangc, ninh yaac haih oix leih. Ging-Sou gorngv sueih binc ninh aqv. Naaiv maaih eix leiz se, se gorngv maiv sienx wuov dauh ndongc haaix ninh oix caeqv ndongc haaix ninh yaac maiv ei Ging-Sou nyei waac la'nyauv, ndongc haaix yaac oix leih nqoi. Sienx wuov dauh maiv haih fungc zoux, cuotv liuz daux gaux caux ninh jiu tong, baeng jienv ninh mv baac maiv haih fungc zoux weic zuqc ninh maiv kangv oix nor, sueih binc aqv. Eix leiz sueih Tin-Hungh ganh, sueih ninh caeqv aqv fai sueih bun nqoi. Mv baac mouz deic se mv zeiz gorngv bun nqoi. Mouz deic nyei za'eix se oix juangc jienv, dorng jaa nyei jauv se benx Tin-Hungh nyei za'eix, weic maiv bun mbuo hnangv nor buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv. Dorng jaa nyei jauv weic mv bun mbuo hnangv nor zuqc Saadaan nduov mbuo baamz zuiz hienx auv hienx nqox nyei jauv. Liuz dorng jaa liuz, mienh muoz-doic, oix zuqc dingc hnyouv, maiv haih bun nqoi doic. Liuz oix zuqc hiuv gorngv auv caux nqox horpc zuqc caux jienv juangc coux bueix. Naaiv deix jauv mbuo oix zuqc hoqc hiuv camv faaux. Mv baac Ging-Sou nyei eix leiz se gorngv daaih jangv nyei. Eix leiz nyei gorngv daaih jangv nyei se bun mbuo hiuv gorngv taux dorng jaa nyei jauv se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Cuotv liuz mbuo maaih zingh nyeic, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, mbuo se benx daan sin mienh fai weic fu-sux Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen mbuo yaac buatc maaih dauh baav dongh zoux haeng douh fai ni, fai zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh mbuo mv dorng jaa weic Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Hnangv naaic yaac benx mingh duqv nyei. Mv baac mbuo buatc taux longc jienv jiex se maiv gunv daan sin fai dorng jaa nyei mienh, oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, mv dungx bun Saadaan nduov zaeng koux hlopv fai dorngc zuiz taux naaiv deix jauv. Weic zuqc naaiv longc jienv haic bun taux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, dorng jaa fai hmuangv doic nyei jauv benx hnangv jangx aqc nyei jauv. Ih jaax hnoi auv nqox maaih sic lorz jauv bun nqoi. Auv nqox maiv buangv hnyouv, maaih la'nyauv nyei jauv bun nqoi. Weic naaiv, naaiv se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv Ko^lin^to Zingh jiu-baang yaac fih hnangv buangh zuqc naaiv deix sic, yaac hiuv duqv gorngv naaiv deix sic yiem ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yaac maaih. Mv baac mbuo oix zuqc daux gaux tov Singx Lingh tengx, fai tov Tin-Hungh tengx mbuo ganh nyei nza'hmien buonc hmuangv doic fai jiu-baang doic fai yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx gorngv taux dorng jaa nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun Tin-Hungh ganh tengx yaac dorh mbuo orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc, mbuo oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux. Se gorngv maaih haaix nyungc dongh Ging-Sou nuqv zuqc mbuo gorngv daaih dongz zuqc mbuo nyei hnyouv, fai dongh maaih haaix nyungc mbuo zuqc goiv yienc fai ni, tov Tin-Hungh ganh tengx orqc, bun Singx Lingh tengx dorh mbuo, mbuo ganh yiem hnyouv daux gaux. Liuz yie oix daux gaux setv mueiz orqc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Ih hnoi mbuo hiuv gorngv Ziouv hnamv haic mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv nyei gorngv taux dorng jaa nyei jauv. Dorng jaa nyei jauv se benx Ziouv nyei za'eix, dongh Ziouv zeix lungh zeix ndau, zeix Aa^ndam, zeix Aawaa nyei ziangh hoc, weic bun mbuo maaih hmuangv doic, weic fu-sux Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc. Ih jaax hnoi lungh ndiev nyei jauv gorngv taux hmuangv doic se maaih ziex nyungc la'nyauv, bun dorng jaa nyei jauv maiv haih doix duqv Ging-Sou nyei waac. Mv baac Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, bun yie mbuo Iu-Mienh nyei jaa maiv gunv haaix dauh nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei nza'hmien buonc buangh zuqc nyei ziangh hoc, la'nyauv nyei ziangh hoc, se gorngv ninh mbuo ih hnoi muangx haiz naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac, Ziouv aac, tov meih korv-lienh ninh mbuo nyei hmuangv doic. Tov meih sung buoz bieqc mingh taux ninh mbuo nyei hmuangv doic, bun auv caux nqox haih maaih jiu tong horpc, maiv dungx bun Saadaan nduov ninh mbuo baamz zuiz, nduov mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo leih doic fai bun nqoi doic. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo zuangx Iu-Mienh nyei jiu-baang nyei hmuangv doic haih doix Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem 17 yiemc mingh orqc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.